Ama ɣer ccerṭ n tqaɛet ɣer-sent azal d ameqqran i terbaɛt n ilmeẓyan n Leqbayel yuqim i dduncan amezwar. Mani amlaga yettuɣ i terbaɛt n Aysu Clef illan tberres i waǧa n teṭfi d yiwen umlaga d usefreḥ lmid-nnes. Mani azal abdan umlaga yettuɣ i lfayt n ilmeẓyan n Leqbayel inejmen ad d-awin iswi amezwar s imyurar Madi Ayman beɛd i uxdam d ameqqran s Ibusi, inejjem ad ixdeɛ Ɛessas, icu tacurt i Madi Ayman i d-iwin iswi amezwar di yiwen n umlaga. Iswi yus-d di dqiqit fayd 16 beɛd ma yegget lɣelṭet tama n deffir n terbaɛt n Aysu Clef, yesteɣli-tt d aweḥdi Ibusi, inejjem ad yuc tacurt ama yelzem lḥal i Madi Ayman, ilan awen iswi irni azal n lfaydet n terbaɛt n ilmeẓyan n Leqbayel, id arra n terbaɛt n Aysu Clef yettuɣen s Melyani d yiwen tcurt s at uɛessas Malik Ɛesla. Dima arra n terbaɛt n Aysu Clef yettuɣ s Mesɛud, yettuɣen ɣer-s tita iqwant, ijerreb ad yawi iswi s-isent, beṣṣeḥ yufa uɛessas Malik Ɛesla ancan aweḥdi di tcelt tamezwart. Qbel ma tas tacurt fayt-sent, dima s imyurar-nni iman-s Mesɛud Muḥemmed, tacurt s tufa uɛessas Malik Ɛesla ancan aweḥdi i d-ijbed-d. Mana ad iqḍeɛ awen uḥric s titi n Nana Badara, illan irret-d aɛessas Malik Ɛesla tcelt tamezwart, d imyurar Deham ittuɣ lḥal n uzɣar n urar. Attaf n imyurar Ɛli Ḥaǧi d Crif Naṣri, ulrnin azal n terbaɛt n Aysu Clef, id midden-s ur fhimen batta la yeḍra i terbaɛt-nsen, id amenni terbaɛt n ilmeẓyan n Leqbayel, bersen ad nɣen amlaga s iswi fayt-sen, i ḍeyyɛen di uɣleb n tcura. Mani yeqqim amlaga menni ɣer dqayeq timeǧǧura, mani inejjem imyurar i d-udfen di uḥric fayt-sen, imyurar Ferḥi Ayyub, ad yawi iswi n umɛadal di dqiqit fayd 95 s imar i tirni anefray n umlaga amalu. Ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ nḍeyyeɛ akken snat tenqiḍin, ruḥent kan akka, axaṭer amek i qqaren, lukan neṭṭef cwiya iman-nneɣ di ddqayeq tineggura, lukan neṭṭef cwiya abalun, yella wamek, yeɛni, ad nawi ass-agi tlata tenqiḍin i isehlen, axaṭer ass-agi, yeɛni, mis à part lleɛb-nni aɣezzif i leɛben Cclef, nekni nuɣal, yeɛni, yeffeɣ cwiya leɛqel, axaṭer il y avait beaucoup d'espace, yeffeɣ leɛqel, nḍeyyeɛ akken bac ad nernu iswi wis sin neɣ wis tlata, yeffeɣ aṭas leɛqel. Dans l'ensemble, nexdem un bon match, mais txuṣṣ-aɣ cwiya la finition, on n'a pas marqué les occasions i d-yusan ar ɣur-neɣ. La JSK tmarki très tôt, donc nsehhel-as cwiya l'umur, lianna après, ils essayaient de gérer le match. Ils ont eu plusieurs autres occasions. Mais nekkni nuzzel, nuzzel deffir n zzher-nneɣ alammi t-id-nufa i la dernière minute. Mank yeqqar Mass Iɣil, harbuɛt n Cclef, huzzel, huzzel, walakin sruḥ sent tneqqiḍin, walakin tcadiniɣ, la JSK glan ruḥ sent tneqqiḍin deg temlilit-a. Terbaɛt la JSK tḍeqqer snat tneqqiḍin, ugadeɣ ad nedmen fell-as. Xaṭer ma nwala belli timlilit, terbaɛt la JSK testahel ad tawi tlata tneqqiḍin di temlilit-agi, xaṭer tewwi-d iswi amezwaru, dqiqa tis 15 s umyurar Madi. Jirin timlilit akken yelzem lḥal, ssnen amek i ṭṭfen ddabex, ssnen amek i la conservation du ballon-nsen, ssnen amek i jirin timlilit, ḍeqqren tugnatin, terbaɛt n Cclef i temlilit-agi, ur nwala ara udem yelhan, à part amyurar-nsen i iweɛren Mesɛud, i nwala belli snat tugnatin, ula yiswi Ibusi, mzeyya Ibusi, yefka-as dagi i Madi, xaṭer iɛeṭṭel cwiya Ibusi, yebɣa ad d-yawi iswi iman-is, walakin dernière seconde, il a réagi, yefka-as i Madi, akken ad yassuri point d'iswi, terbaɛt. Dayhem ḥaddit n Cclef, tella bɛed kamel. Tella tettferrij, deg wammas n wannar, Ibusi, à partir, han yubak dina f l'hors-jeu dagi, y a pas d'hors-jeu. Ulac, ulac. Madi, point d'iswi amezwaru, dqiqa tis 15, dagi, terbaɛt la JSK teḥya-d. Teḥya-d s yiswi-agi, tessen amek i tesselḥa timlilit, xas akken terbaɛt n Cclef tebɣa ad d-teɛdel agemmuḍ, walakin tufa-d tamḥaddit n terbaɛt la JSK, Belɛemri akked Riyal xedmen timlilit tameqqrant di temlilit-agi, akked daɣen Asla, Asla i yellan deg wassis sagi daɣen di temlilit-agi, xaṭer yekkes-d aṭas tugnatin tiḥmayanin, walakin terbaɛt la JSK tella deg wassis, tella deg wassis a Farid, tagi muqel Mesɛud, amek i tt-id-yekkes, wagi d iswi, walakin Asla yella deg umkan-is. Titwin d mbaɛid, xaṭer terbaɛt n Cclef ur tufi ara iman-is amek ad tɛeddi, ad tɛeddi daɣ di tlemmast n temḥaddit, alors kkaten titwin mbaɛid, s mbaɛid, walakin tufa-d Asla deg umkan-is. Tarbaɛt n Cclef, zemreɣ ad d-iniɣ tarbaɛt la JSK tḍeqqer iswiyen akken ad tneɣ timlilit, d acu i yeǧǧan tarbaɛt n Cclef teḍmeɛ, teḍmeɛ, ḥama d la dernière seconde, teɛdel-d agemmuḍ s umyurar Ferḥi i d-ikecmen di ddqayeq tineggura. Iswi yellan, iswi n Cclef yellan, coaching Meẓyan Iɣil, ikcem-d Ferḥi. Ferḥi, Ferḥi, walakin lkamira-nneɣ tḍeyyeɛ, yeɛni, ula tessijjel iswi-ya n Cclef, yeɛni liɛtidar, seg terbuɛt n Cclef, ag llan ur ẓrin ec iswi-ya n umyurar Ferḥi. Lḥaǧ Yubi, Muxtar Amalu, deg ihmiyet tameqqrant, yessergih-d ma ilaq lḥal. Yeɛni, yucak ma cekkiɣ n tinit f lxedma. Muxtar Amalu d yiwen-nsen d amefray ameqqran, d amefray international. Ẓrin d ixdem, iɛawen-it Ɛezrin akked Bennuwa. Muxtar Amalu yefka rebɛa tkarṭunin tiwraɣin, snat i yimyuraren n Cclef, snat i yimyuraren n JSK. Yeɛni, Muxtar Amalu yesɛa cwiya la pression deg temlilit-agi. Wa xaṣṣatan à la mi-temps. Yesɛa cwiya, yeɛni, lmacakil, cwiya la pression, walakin yesir timlilit-is akken yettwi-d. Iswi n JSK ula ḥedd hors-jeu. Liannu neẓra akken neẓra, Ibuṣi iruḥ deg tama-nni, lazem neqqar daymen, daymen l'hors-jeu yettwaḥsab au départ. Mi ara iruḥ, mi ara yeffeɣ ddabex. Mačči mḥac mi yeṭṭef-it yiwen. Yettwaḥsab l'hors-jeu se juge au départ du ballon. Mačči à la réception du ballon. Netta lili, hata. Dak lǧiha amek iruḥ, ur yesɛi ara dak tama. Ulac, ulac. L'ailier gauche dayini, isem-is l'arrière gauche ayi, d netta ad yerzan l'hors-jeu. Akken Ibuṣi ula l'hors-jeu, da daɣen imi d-ifka Imaḍi, y a pas d'hors-jeu. Dayi c'est que, yeɛni, d iswi iṣeḥḥa. Ma d iswi n Cclef ur neẓri ara bac ad nehder fell-as. Walakin, yeɛni, akken s-qqaren, grosso modo, yeɛni, Amalu Muxtar ixdem timlilit yelhan. Yeɛni, daɣen timlilit, mačči d timlilit i isehlen, timlilit tameqqrant, yakan deg Cclef, terna daɣen tejreḥ la première mi-temps, gaɛ lmatch kamel meḥsub, 90 dqiqa tejreḥ Cclef, si kan akka i d-yenna Iɣil, nuzzel, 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 lammi d temps mort, deg 94 dqiqa, égalisé-d. Muxtar Amalu yellan yerna 5, yerna 5 n tedqiqin. Tura ma llan, ayen fayda acu yellan, lazem ad yeḥseb, il est sur le chronomètre. Yeḥseb 5 n tedqiqin. Yeḥseb 5 dqayeq ḍaɛent, irna-hent, marki-d Cclef, ur yesɛi d acu ara d-yini. S ṣṣeḥt-nsen, Lḥaǧ.